Сарсын сарсын сарсыарда сайархаллан сарыты сандал Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥарар. Биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүр Мэхээлэтэ, Кумайтаанна чинчиин үстүүтү үлэһитэ, суруналыыс Дапсы. Бүгүн 713 биэрии, режиссер Елена Степанова, оператор Саида Савинова. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, дьэ, биһиги саха тылын туһунан сэһэргэһэрбитин, тылы ырытарбытын истэр дьон сүөргүлүүр эрэ буолаайаҕыт. Ити хаҥарар хаҥа итэҕэһэ-быһаҕаһа алыс тэнийэн иһэрин иһин хаһыат да араадьыйа тэлэбиисэргэ дьон саҥарбытын мин ырытарбар тиийэбин. Дьоҥҥо өйдөтөөрү, дьон сөпкө хаҥардын диэн, ону үөрэтээри. Итиитик үөрэтиспэтэхпитинэ биһиги тылбыт олох тупсуоҕунааҕар дьаллайан бара турууһу. Бу үрдүк үөрэхтээх. Буолаары буолан оҕону оскуолаҕа үөрэтии эйгэтигэр үлэлиир дьон сахалыы хаҥаларын кичэйбэттэрэ, тардымматтара дьиктиргэтэр, өссө ону ааһан дьиксиннэрэр. Ити учууталлар эрэ буолбатах, бу араадьыйа, телевизор, хаһыат үлэһиттэрэ, анаан үлэлиир дьон, тыл идэлээхтэрэ кыһанан кичэйэн хаҥарбаттарыттан элбэх сыыһа тахсара биһиги тылбытын алдьатар. Биһиги сахабыт уус, кэрэ, баай, күүстээх тыла итинтэн мөлтүүр-ахсыыр. Итинник тылынан үчүгэй айымньылары айыахха табыллыбат. Онон лоп бааччы тыллаах-өстөөх, ыраас дьэҥкэ хаҥалаах дьон элбээн тахсан иһиэхтээхтэр. Кыһаллыы күүһүрдэҕинэ. Оттон кыһаллыбат буоллахха, ити билиҥҥитин курдук ханна даҕаны итинник дьон сэдэхсийиэх курдуктар. Оннооҕор нууччалыы тыллаахтарга оннук. Кинилэр аймаммыттара ыраатта, тылбыт сыыһырар дьадайар, алдьанар диэн. Улуу Пушкин төрүттээбит литэрэтиирнэй тыла билигин нуучча тыла алдьанан сыыһыран Ону бэрт элбэх киһи чинчийэн, кинигэ бөҕөнү суруйар, ыстатыйа бөҕөнү суруйар, уопсастыбалар бааллар, араадьыйаҕа биэрии, тэлэбиисэргэ биэрии, үөрэтиһии, үрдүк үөрэххэ оҕону барытын нуучча тылыгар хайаан да үөрэтии тэнийэ турар, күүһүрэ турар. Ону таһынан, ону ааһан өссө тас дойдуларга нуучча тылын киэҥник тэнитэн үөрэтэр соруктаахтар. Ити нуучча тылын атын биллэр улуу тыллартан хаалбатын диэн, өссө үрдүк таһымнаах, улахан хайдыылаах тыл буолара кубулуйбатын, уларыйбатын диэн итинник үлэлииллэр. Ити биһиги өйдүүрбүтүнэн сэбиэскэй кэмҥэ саҥатын дьалайбат салайааччы Партия үлэһитэ суох курдук этэ. Бары сааһылаан саҥара сатыыр этилэр. Улаханнык оҥостон туран дакылааттыыллара. Ол хас эмэ хонуктаах, күннээх үлэлэрэ буолар буолуохтаах дакылааты суруйуу диэн салайааччы буоллаҕына сонно улахан суруксут дьон кытталлар, эрэдээксийэлииллэр, хайыыллар. Инньэ гынан сааһыламмыт үчүгэй литэрэтииринэй тылынан дьыала-куолу тылынан дакылаат буолан киһи истэн олордоҕуна өссө үчүгэйгэ тылы буолар этэ. Дьоһуннаах, күүстээх киһини өрө күүрдэр, хорук туруорар дакылааттар буолаллар этэ. Аны көннөрү тыл дэтэллэригэр ыл даҕаны этэр уустук ыарахан киһи эрэ эппэт. Онно умнугана суох буолуоххун наада. Аны үчүгэйдик барытын өйдөөн туруохтааххын, тугу хаҥараргын сыыһа хаҥарбакка барытын сааһылаан, наардаан, утумнаахтык, ситимнээхтик оҥорон тутан хаҥарыахтааххын. Дьэ ол киһиэхэ эрэ кыайтарбат хатылааһын диэн, сыыс тыл диэн, кэлэҕэйдээһин диэн, ыҥырыкааһын диэн элбэх буоллаҕа дии киһи көннөрү ылдаһа аҥардаҕына. Дьэ, ол оннук буолбат туһуттан ити эрдэттэн бэлэмнээн хурунан кэлэн саҥарбыт саҥалара ордук сааһыламмыт киһини өссө эдэр киһини умсугутар да курдук буолар этэ. Оннук үчүгэй һуруксут дьон һуруйан кэбиспиттэрэ, һуруйааччылар үчүгэй этиилэриттэн ытааталаан иҥиннээн һуруйбуттара киэргэтэр буолар этэ. Онон ол сурук тыла сыыс тыла суох буолан истэргэ даҕаны ордукка дылыта. Билигин халайааччыларбыт даҕаны саҥаларын дьалайбаттар, ким истэригэр кыһаллыбат курдуктар, бэйэлэрэ бэйэлэригэр хаҥарар курдуктар, хайдах баҕарар уҥуоҕа уох хаҥара-иҥэрэ сылдьаллар, ону мөлтөхтүк истэр киһи, ааһырбыт иҥин киһи өйдөөн истибэт. Дьиҥинэн халайааччы хас биирдии тылын истиэхтээххин өйдөөн, ону өссө өйгөр тута сылдьан бу маннык диэбитэ ээ диэн санатына дьоҥҥо кэпсии сылдьыахтааххын. Онон ити уҥуоҕа-иҥиэҕэ суох мээнэ дьиэҕэ уокка биир-икки киһини кытта сэһэргэһэргэ хаҥарар курдук улаханнык кыһаммакка хаҥарар саҥа киһи өйүгэр түһүмтүөтэ суох, хатанымтыата суох буолар эбит. Онон киһи салайааччы бар дьоҥҥо тиэрдэр тыла-өһө чуолкай, чопчу, судургу буоларыгар кыһаллыахтаах. Онон үөрэтэллэрэ да буолуо, бука кинилэри салайааччы буолары хайда үөрэппэт буолуохтара, онно кимнээх эрэ үөрэтэр дьон баар буолуохтаахтар. Оннооҕор былыр улахан бириинистэри, ыраахтааҕылары, ыраахтааҕы буолар дьону игин дьэ үөрэтии күүстээх буолар этэ. Бары ускуустубаҕа, бары билиигэ сыһыараннар, ону умсугутан, үөрэтэн, такайан, улахан билиилээх-көрүүлээх, өйдөөх, мэйиилээх дьон оҥортоон таһаараллар. Улахан түгэхтээх өйдөөх халайааччы оҥороллор. Дьэ, улахан өйдөөх, уус тыллаах дьон ыл да хаҥарар хаҥалар эрэ сыыс тыла суох сааһыламмыт, наардаммыт, утумнаах буолар быһыылаах. Дьон ортолоро хоп курдук саҥарар буолуохпутугар диэри тылбытын оҥорон, дьоһуннаахтык оҥостон олорон улахан мунньахтарга сурунан баран ааҕан биэриэхпитин да сөп быһыылаах. Ити уларыта тутуу кэнниттэн Кумаахылаах хаҥа куһаҕан диэн өй-санаа баһыйда, кумааҕыта суох хаҥарыахтаах киһи диэн тугуй ол эмэ уһурунан кэлэн баран хаҥара турар, ону ааҕан биэрэр диэн сирии, сиилээһин буолар этэ. Онон дьэ ол уопсастыба өйө-санаата халайааччыларбытыгар да тиийэр быһыылаах, инньэ гынан билигин хуругу ааҕан биэрэр халайааччы суох, бары көннөрү бэйэлэрэ тылларынан туран хаҥараллар. Ити хороҕо өттүнэ биллэн турар үчүгэйдээх тыл култуурата диэн үөрэххэ киһи суруга ааҕара куһаҕан диэн үөрэтэллэр. Ити сурук ааҕыыта тиийимтиэтэ суох диэн. Оттон иэйиитэ суох, иэйиитэ көстүбэт диэн, эмоцията суох диэн ол аата. Дьэ, онон лиэктэр дьоҥҥо кэпсиир кэпсээнин, сэһэнин маҥнай былааннанан, онто уһурунан баран, онтун үөрэтэн, кэлин уһуругун көрбөккө лиэксийэ ааҕыахтаах диэн үөрэтэллэр. Онон иһин биир бастаан былааннанар, хайыыр, өйүн сааһылыыр, тиэмэтин ис хоһоонун арыйарга эрдэттэн бэлэмнэнэр, онтон өссө хуруйар эбит, хуруйуохтаах диэн. Ол хуруннаҕына өйүгэр үчүгэйдик хатана хаалар иҥэр диэн ону кэпсииригэр чэпчэки үчүгэй диэн. Дьэ онон ити үөрэх баарын билиитин билэбин, ол гынан баран билиҥҥи дьон саҥатын ити итэҕэһин көннөрөргө итэҕэһин билинэр киһи хурунан баран онтун ааҕан биэрэр буоллаҕына кини саҥата тупсуох этэ диэн санаан эттим. Тупсуох этэ. Билигин ити сахалыы үчүгэйдик ыл да хаҥарбаппыт диир киһи элбэх. Ол дьон һин сахалыы хаҥарыахтарын баҕараллар. Саха дьоно инньэ гына кинилэргэ ти сүбэлиир быһыым. Учууталлар да буоллуннар, халайааччылар да буоллуннар бастаан хуруна сатаатыннар. Ол хурунар буоллахтарына өйдөрө-санаалара сааһыланан тахсан иһиэхтээх тыллара-өстөрө ырааһыран эмиэ тупсан кэлиэхтээх. Били хуруйбут киһи хуругун көрдөҕүнэ абытыл хаста да хатыламмыт эбитэ. Манаатынынан холбуйуохха диэн ордук чопчу тылы көрдөөн булар. Инньэ гынан били нуучча тылын саҥара туран алыс элбэхтик кыбытар киһи онтун да аҕыйатыан сөп. Өссө баҕар табылыннаҕына, ким эмэ көмөлөһүннэрдэҕинэ, Ол тыла олох да суох буолан хаалыан сөп. Сахалыы этиллэр тыл элбэх буоллаҕа дии. Сахатыйбыт нуучча тыла. Онон ити мин бэйэм бу олоҕу көрөммүн уоннаттан өйдөөн, ханаан кэлбит санаам итинник, онон сүбэлиир сүбэм эмиэ итинник. Оттон дьэ кыахтаах киһи сахалыы саҥарарын ордорор киһи уһурунарын сөбүлээбэт киһи дьэ көҥүлэ өссө үчүгэй бөҕө буолла. Ол ылла даҕаны саҥаран барар киһи диэн бэрт бөҕө буоллаҕа. Ону ким даҕаны хаһан даҕаны утарыа суоҕа. Булгуччу уһурунан кэлиэхтээх диэн буолбатах. Туох эрэ итэҕэстээҕин билинэр киһи ордук үчүгэйдик таҕыстын диэн кыһанар-мүһэнэр киһи ити уһурунан баран ааҕан биэрдин диэн сүбэлиибин. Дьону алыс толоос этии курдук өйдөөмөҥ, куһаҕаҥҥа сүбэлиир курдук санаамаҥ. Оттон киһи-киһи тус-туһунан. Ол быһыытынан сорох киһиэхэ ол хурунан хаҥарар ордук буолуо, сорох киһиэхэ ылла даҕаны хаҥарар ордук буолуо. Ону дьэ иккиэннэрэ бэйэлэрэ билэннэр ону хайыннарыныахтаахтар. Дьэ ити мин хурук тыла хаһан баҕарар көннөрү ыл да хаҥаттан ордук сааһыламмыт, тупсарыллыбыт литэрэтиирнэй буоларын билэр буоламмын этэбин. Онон ити түбэһиэх сыыһа туттуллубут тыл-өс, нуучча тылын мэнээк кыбытыы, игин араас толоос алҕас хатылааһын аҕыйахтаах урук тылыгар. Дьэ, ити этиибэр холобур баар буоллаҕына хатаныыһы. Холобура, оннооҕор бу хурук тылыгар олох сыыһа тылы туттан кэбиһэллэр. Холобур, Орто дойду сонуннара диэн хаһыакка хаманнык этии баар. Үп-харчы да ыһыахха көп соҕустук көрүллүбүт мөрсүөннээх диэн. Үп-харчы да көп соҕустук көрүллүбүт мөрсүөннээх. Дьэ мин үйэлээх ааспар бу хара баттаҕым туртайыар диэри маннык хаҥаны истээхтээбэтэҕим уонна да өссө истиэм да дии санаабатаҕым буолуо. Эһиги даҕаны бука оннук өйдөөбүккүт буолуо. Бу үп-харчы көп соҕустук көрүллүбүт мөрсүөннээх. Мөрсүөн диэн олох букатын атыҥҥа туттуллар этэ буолла. Маны ууһуран литэрэтиирэни үөрэтэргэ, айымньылары үөрэтэргэ учуутал бөҕө нуучча да тылыгар, саха да тылыгар, литэрэтиирэтигэр үөрэтии бөҕөнү үөрэттэхтэрэ дии. Саха тылын нуучча тылын кытта тэҥнээн үөрэтэллэр сорох учууталлар. Урут да оннуктар бааллар этэ. Бу нууччалыытыгар маннык, сахалыытыгар маннык диэн. Ол үөрэтии, сөптөөх үөрэтии. Дьонно бу көп соҕустук көрүллүбүт мөрсүөннээх диир оннугар туох диэхтээх этибитий? Туох диирбит буолуой? Көп соҕустук көрүллүбүт быһыылаах диэн. Мадахтаах диэн. Онтубут итинник буолан тахсан тиэкэлэр эбит. Онон биһиги тугу даҕаны хаҥарарбытыгар бүтүннүүтүгэр толоос алҕас, хаһан даҕаны ким даҕаны сыыспатах саҥата үөскээн тахса турар. Аны биир эдэр киһи эмиэ ити орто дойду сонуннарыгар суруйар, ону хаһыат эрэдээксийэтэ көрбөт эбэтэр сөбүлэһэн итинник бэчээттиир. Бурдук биир ытык кырдьаҕас дьиҥнээх саха ыһыаҕа дьэ маннык буолуохтаах диэн баллыгырыы-баллыгырыы соҕотоҕун эрэ муна-тэнэ сылдьаахтыыра көрөргө эмиэ сүөргү этэ диэн. Ити ыһыаҕы хоруйар. Быйылгы ыһыаҕы. Өөп, дьэ манна бу этиини ырытыаҕыҥ эрэ биир ытык кырдьаҕас буолла. Ытык кырдьаҕас диэн бу киһи түбэһиэх туттар эбит. Бу дьиҥнээх аҕа ыһыаҕа маннык буолуохтаах диэн баллыгырыы-баллыгырыы соҕотоҕун эрэ муна-тэнэ сылдьаахтыыр кырдьаҕас буоллаҕына туох кырдьаҕас буолуон сөбүй? Бу холуочуйан баран дуу, итирэ да ыһан баран дуу сылдьар оҕонньор буоллаҕа дии. Ол оччоҕо хайдах ытык кырдьаҕас буолуох тустааҕый? Онон аны бу баллыгырыы-баллыгырыы диэн этиитэ ол оҕонньор олох дьиҥнээх үчүгэй ытык кырдьаҕас буолбатаҕын эмиэ туоһулуур ээ. Ол дьиҥнээхтик үөрбүт-көппүт ытык кырдьаҕас оҕонньор эбитэ буоллар, кинини баллыгырыы-баллыгырыы муна-тэнэ сылдьар диэн суруйуохха табыллыбат этэ. Онон ити уонна көрөргө сүөргү этэ дии, сүөргүлүүр эһин, сүөргүлүүр уонна ытык кырдьаҕас диир. Итиитик билигин ытык кырдьаҕас диэн улахан төрүт өйдөбүллээх тылбыт эмиэ мэнээк туттуллар буолла. Итэрэ түбэлтэ буолбатах. Көннөрү һааһырбыт кырдьаҕас киһи буолла даҕаны ытык кырдьаҕас дииллэр. Дьоһуннук уруйаллар. Ол дьиҥнээхтик ытыктаан буолбатах, көннөрү били улахан кырдьаҕас Ыгын диэн этэллэрин оннугар ытык кырдьаҕас. Ытык диэн тылбыт онон хуалтата хуох буолаалла. Сыыс тылга кубулуйар. Итиитик хаҥарар-иҥэрэр олох букатын табыллыбат ытык диэн ытыкка туттуллуохтаах. Бар дьон ытыктыыр киһитигэр. Холобур, намнар Нам ытык киһитэ диэн ааттаабыттара мин аны эһиэхэ кэпсээбитим хаһыакка ааҕаат. Оттон атын улуустар бары улуус бочуоттаах гражданина дииллэр. Улуус бочуоттаах гражданина. Тоҕо эрэ ол ытык киһибит дии санаабаттар. Улуус ытык киһитэ, улуус ытыктыыр киһитэ, ытык мааны киһи, элбэҕи үлэлээбит, улаханы туһалаабыт киһи. Онон ол ытык буолара сөптөөх. Ити өттүнэн тылы хахатытыы тэнийэн иһиэхтээх этэ. Бэйэ-бэйэттэн үөрэнсиэххэ сөп. Ол намнар үтүө киллэриилэриттэн атын улуустар үөрэниэхтэрин сөп. Аны буурдук диэн тыллаахпыт биһиги кытын кыттыбыт игин диэн. Дьэ ону эмиэ мэнээк туттабыт. Ити эмиэ нуучча тылын сабытыалынан дьыала-куолу тылыттан ситимнээн ити кыттыы диэн тыл олус тэнийэн хаалла. Кэнсиэргэ кыттыы, оһуокайга кыттыы, игин диэн туохха барытыгар дьэ кыттыы. Оһуохайга кыттыы диэн олох даҕаны хуох этэ буоллаҕа дии. Саха тылын үйэлээх үһүгэр оннук хуох уонна ол тыл хайдан бу тупсар быһыыта буолбатах. Тыл алдьанар быһыыта бу оһуохайга кытта. Онно хайдах кыттыахха сөбүй? Көннөрү үҥкүүлэһэҕин, үҥкүүгэ киирэҕин. Үҥкүүгэ кэлбит киһи ото дьэ атастаах, доҕордоох буолар, кыыс буоллаҕына дьүөгэлээх буолар, дьэ онтун кытта үҥкүүгэ киирэллэр. Киирэбит дуо диэн. Билигин кининнэн киириэххэ диэн тыллаах этибит. Дьэ Морусаннан киириэххэ диэн, эбэтэр Киэсэннэн киириэххэ диэн. Ол аата кини аттынан киирэллэр. Сөбүлүүр дьоннорун аттынан киирэр буоллахтара. Эбэтэр тапсан үҥкүүлүөх, хамсаныах киһилэрин аттынан киирэллэр. Ол ону билигин даҕаны иһин дьон тутуһар сүнньүнэн. Онон ол тутуһарын быһыытынан ити кыттыы игин диэн тылы бу түбэлтэҕэ туттар олох букатын табыллыбат. Онон бу дьон-сэргэ улахан аҥаара ыһыахха аһыы эрэ барар эбит, аһыы эрэ барар эбит диэн аһыыр туһуттан. Оһуохайга көргө күрэххэ кыттыбакка